إن الحمد لله، tou eloz pou Allah, والصلاة والسلام على رسول الله، lape e benediksion lor le mesaze d'Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lape, pitie d'Allah e so benediksion lor zot tou. Kan nou finn get ansam le sink pilie de Lislam, eski kan personn pe fer sa, se tou so Lislam konple? Larepons, non. Parey kouma enn lakaz. Ou zis met so kolonn, pa vedir ou'nn gagn lakaz. Ou'nn solidifie li, ou'nn fer li vinn solid. Me selman se pa tou enn lakaz. Ena ankor konbien kiksoz ki vinn dan enn lakaz. Sa sink pilie la, se sink kolonn. Sa ou'nn gagn Lislam. Me se tou Lislam? Non. Nou amenn kelke lexanp pou nou konpran ki Lislam ena ankor boukou plis ankor. Apar spiritialite d'enn personn, lindividi limem, e sirtou an rapor avek bann lezot ki viv avek li dan enn sosiete. Le mizilman, sa ki nou dir enn mouslim, selwi ki soumet o komannman d'Allah. Ou pou trouv ki le mesaze d'Allah, pe swa sir li, li dir nou, depi bote lasoumision d'enn personn a Allah, vedir depi bote Lislam enn personn, li dir, li kit bann kiksoz ki pa konsern li. Kone? Ou anvi konn Lislam d'enn personn, d'enn vre mizilman, li pa pou vini, li pou interfer dan ou lavi prive. Ou pa pou trouv li gagn lokipasion, be, to'nn tande yer ki'nn arive, to'nn trouve ki'nn pase, ki'nn arive lot kote, mo trouv zot pe koze dan mes taler la, ki'nn arive, li pa trouv li konserne ek sa bann kiksoz la. Letan ou dimann li, be, to trouv sa, to pa poz okenn kestion, be pa konsern mwa sa. Kifer? Parski larelizion de Lislam inn ansegn mwa sa. Sa mod de vi ki mo amene, ki apel al-Islam la, sa soumision la, dan so bann lalwa, ena, dir mwa bann kiksoz ki pa konsern mwa, mo pa pran, mo pa donn mo bout ladan. Parey koumsa mem, enn mizilman, kouma ou gagn li lor so Lislam, ou pou trouv li, li enn personn ki pa fer lezot ditor. Kouma Leprofet Muhammad, pe swa sir li, li dir nou, enn mizilman, se ki bann lezot mizilman, zot santi zot an sekirite depi so lalang ek so lame. Ek enn imigran, se selwi ki li fwir depi bann kiksoz ki Allah finn interdi li. Me premie parti de sa resi la, ou trouv ki dir nou, enn mizilman, se enn kikenn ki bann lezot dimoun santi zot an sekirite depi so lalang avek so lame. Depi so lalang, vedir li pa pou koz zot manti, li pa pou koz zot koze, li pa pou met tas lor zot. Depi so lame, vedir li pa pou fer zot okenn ditor. Kan enn dimoun, nou pe santi nou an sekirite, sa, to pe dir mwa, li'nn dir sa, mo pa krwar, parski li pa koz manti, sa dimoun la. Sa, mo pa krwar li pou fer sa, parski zame li'nn lev so lame. Sa se limaz de Lislam d'enn personn. Ot ke se sink pilie la. E parey koumsa mem, ou pou trouv ki Lekreater, li amenn ver nou, dan sapit 60, verse 8 e 9, lor nou relasion anver bann lezot. Par li dir, Allah pa finn anpes zot pou et ekitab, pou bien fer anver bann selwi ki pa'nn lager avek zot pou zot relizion, e ni finn tir zot depi zot lakaz. Kan ou get sa verse la, ou pou konpran ki Allah pe dir ou, be bann ki pa'nn tir twa dan to lakaz, pa'nn lager ar twa pou to relizion, to bizin ekitab anver zot. To bizin azir bien anver zot. Sa se Lislam. Isi, se Lekreater ki pe koz avek nou. E li pe amenn sa bann lexanp la, afin ki lemizilman li reflesi kan li pe lir Lekoran, li kone dan enn sosiete ki li pe viv, kouma li bizin azir. E parey koumsa mem, ou pou trouv ki parmi bann aksion ki vinn ver lapratik di Profet Muhammad, pe swa sir li, se kan li finn konkerir Makka. Kan li finn konkerir Makka, bann ki ti laba ki'nn fer li boukou ditor, li vinn avek zot, li dir zot koumsa, ki zot panse ki mo pou fer avek zot? Bann la gete, dir li, twa to enn bon dimoun, twa. To enn garson d'enn nob personn. De la li get zot, li dir zot, ale, mo liber zot azordi. Li pa'nn pans lavanzans. An dot mo, Lislam inn ansegn ou kwa? Inn ansegn ou demin mem ou gagn lotorite. Lavanzans, vandeta, li pa enn limaz de Lislam. Sa se sa ki vinn dan lavi pratik du prophète Muhammad, paix soit sur lui, pou li montre nou limaz de Lislam. Se sa, an gro, kouma nou dir, nou pran so sink pilie ek bann lezot aksion, sa se sa ki nou dir la relizion de Lislam, le mode de vie de Lislam. وصلى الله على نبينا محمد, ki Allah anvoy benediksion lor le profet Muhammad, paix soit sur lui, وعلى آله وأصحابه أجمعين, ek lor so lafami, ek tou so bann konpagnon. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.